الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. أفضل الصلوات وأكمل التسليمات على سيد الكائنات. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашларым, авлетлеге тарбия бермени гьакъындан бир-эки сёз. Сыйлы болгъан Къуран каламында Есибиз айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Гьей, иман салгъан муъминлер, сакъланыгъыз, оьзюгюзню аввал башлап сакълагъыз, сонг агьлю болуп, яшлар болуп, жагьаннамны отундан арек туругъуз. Ай, жагьаннамны отундан сакълагъыз, деп айта. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам сыйлы болгъан гьадисинде айта: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته, деп айта. Сизин гьар биригиз къойчудур, гьар биригиз жаваплыдыр, деп айта. Ва жавап береген заты саялы да Аллагьны алдында соралажакъ, деп айта. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. والمرأة راعية. Гьатта янгыз эргиши тюгюл жаваплы, къатынгиши де жаваплыдыр. Оьзюню эрини малы саялы да, оьзюню балалары саялы да къатынгишиден де соралажакъ, не затгъа жавап беремисе, деп айта. كل مولود يولد على فطرة الإسلام. Гьар бир гиччи тувагъан яш ислам динни тазалыгъында тува. Ай, таза кюйде тува гьар бир яш. Амма шону пасат этегенде, капир этегенде, мажус этегенде, отгъа къуллукъ этип, христиан этегенде ата-анасыдыр, деп айта. Бала нечик япыракъ, листок таза боламыса, аппакъ листок, шо кюйде гиччи тувгъан яш тап-таза боладыр. Ай, ислам динни тазалыгъы боладыр шонда. Ата-ана не зат гёрсетсе, ата-ана къайсы мисал, къайсы уьлгю гёрсетсе, шол мисалдан толажакъ, шо тарбиядан толажакъ шо листок. Пасатлыкъ булан иш гёрсетсе, пасатлыкъ абатлардан абат алса шол авлет, шол яш, шо таза лист пасат болажакъ. Ай, таза бала пасат болажакъ. Амма шо таза листни таза сакълап, арив асил къылыкълар уьйретип, ислам динни, бусурманланы тарихин айтып, Расулуллагь пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьйретген кюйде уьйретсе, шо таза лист дагъыдан да бек ярыкъ бережек, дагъы да асил ва гёзел болажакъ. عزة الإسلام بالشباب. Ислам дин жагьиллер булан оьр болажакъ, дей. Ай, жагьиллердедир ислам динни оьрлюгю, жагьиллердедир ислам динни гележеги. Биз нечик тарбияласакъ, нечик гёрсетсек яшавну гьалын, ислам динни юрютме тарыкъ герекли кююн, шо кюйде, иншааллагь, гележекде шо бизин оьсюп гелеген авлетлерибиз улан павлар болуп гиччи болсун, къыз гесек болуп гиччи къызлар болсун, гележекде, иншааллагь, عزة الإسلام деп айтып, ислам динни оьрлюгю, ислам динни оьктемлиги, байлыгъы гелеген поколениядадыр деп айта. المثل الأعلى للأطفال, дей алимлер. Аввалгъы башлапгъы мисал, пример балалагъа ата-анададыр, дей. Ата-ана не абат алса, шо абатны ала. Ай, улан атасына ошамагъа къарай, къаст эте, къыз яш буса анасына ошап къарап къаст эте. Ана этеген затны этип, ата этеген затны этип. О саялы алимлер айта: لسان الحال أفصح من لسان المقال. Адамны гёрсетмеклиги, шу парпачасы, адамны этеген иши инг сыйлыдыр, инг яхшыдыр, ай, инг етишедир шо балагъа авуз сёйлемекден эсе. Палан затны эт, тюген затны эт, олай этме, булай эт деп айтгъандан эсе, аввал башлап оьзю гёрсетип, намаз къылып гюнде беш керен, бисмиллагьир рагьманир рагьим деп айтып, ачып, тутуп, гьар бир затны этегенде Аллагьны эсгерип, ашап битген сонг ва башгъа моментлерде альгьамдулиллагь деп айтып шюкюр этмеклик, авуз сёйлемекликден оьзюн гёрсетмеклик инг етишедир шо балагъа деп айта. Къыйынлы ва яман аччы замангъа етишгенбиз, къаршы болгъанбыз. Европа дей, башыбызны чырмап, культура, Европаны культурасы дей, цивилизация дей, къайдагъы тарыкъсыз пасатлыкъны да бизге сукъма къарай, соцсетлерден таба, къайдагъы организациялар да ойлашып, осал ишлени юрютелер бусурманланы, ислам динни тозмакъ учун. Валлагьи, Европадан бир культура да болмагъан, ва Европадан бир культура да чыкъмагъан. Бары да культура, къардашларым, бусурманлардадыр. Бары да культура ислам динни тарихиндедир. Валлагьи, Аллагьу Таала бизге берген шариат, пайхаммар гёрсетген суннат, пайхаммарны ёлундадыр бары да культура. Тарихге биз къарасакъ, тарихден кёп уьлгю алмагъа историяларыбыз, хабарларыбыз бар. Тарихге уьлгюге Гиришсек, бизин бар мисал, уьлгю алмагъа Салагьуддин Айюби, бизин бар имам Шамилибиз, Умар Мухтарыбыз ва шо кёпден Нуруддин Занки, Мугьаммад Фатигь ва кёп тюрлю полководец, алимлер, дав этген мужагьидлерибиз бар ислам динни уьлгю алмагъа тарихинде. Валлагьи, бизге Европада къалмагъан бизин гьайыбыз, Европагъа биз харлы болмагъанбыз тарих булан да ва уьлгю алмагъа да. Бизге пасатлыкъ тарыкъ тюгюл. Эгер де биз гележекдеги оьсюп гелеген подрастающий поколение деп айтып орусча, жагьиллени гьайын этмесек, биз геч къалажакъбыз. Валлагьи, гележегибиз талайсыз болажакъ. Амма биз герти бусурман оьсдюремен деп Аллагь учун ният этип, къаст этсек, ахырыбыз талайлы болар. Шо кёпдей бир асил ананы хабарын эсгерейим. Ислам динибизде бир къоччакъ улан, оьзю аты кёкге чыкъгъан дегенлей, оьзюню мартабаты инг уллу алим, Бухари деп айтагъан алим. Шону мугьаддис, шону анасы тарбиялагъан гиччиден тутуп. Шу гиччиден тутуп анасы Къуранны уьйретген, анасы ислам дини булан тарбия да берип, гьатта анасы Макка, Мадинаны топурагъына алып барып охума салгъан. Шону охутгъан. Имам Бухари 600 000 гьадисни гёнгюнден биле болгъан. Къуранны гёнгюнден билегенин санамайлы, дагъы да уьстевюне 600 000 гьадисни гёнгюнден уьйренген. Муна, къардашларым, бизге мисал, пример. Тарбияламагъа ата да борчлу, ана да борчлу. Тюз ёл гёрсетмеге ата да борчлу, ана да борчлу. Валлагьи, балалар къыргъа чыгъып пасат ишлеге уьйрене буса, биз шону токътатма тарыкъбыз. Соцсеть болсун, яман сёз болсун, яман ой болсун, шу затлардан биз гери урмасакъ, шу затлардан сакъланмасакъ ва оланы сакъламасакъ, Аллагь гьакъ учун, къардашларым, геч къалажакъбыз. Агьамият берейик, внимание берип тергейик, къарайыкъ. Бусурманлар, алгьамдулиллагь, ислам динибизни гьайын этип, биз бусурман тарбия бермесек, бизин ахырыбыз талайсыз болажакъ. Аллагь тюзлесин, Аллагь адашдырмасын, я Аллагь. Ахыратда Аллагь бизин женнет булан сююндюрсюн. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.